Good morning everyone. Aro bishi din piche de aji ekta notun vlog loi kene apni laga usor te pahunchise. Aro aji tu morning morning sati moi aro bhai khan kunba mili kene Manipur jabole ekta kam te ulaise. Etu ki kam ase, ki ase, etu moi piche te video laga through para koi jabo. Etia tu moikhan journey start hoise. Etu jaga tu apni khan bi jani thakibo, Dimapur aro Kohima road te thaka ekta rasta. Aro etia bishi bhag landslide hua para ajikali NHIDCL khan eneka ekta fencing nishina bi lagai kena rakhi thaka moikhan dikhi ase. Aro eneka jai jai kena moikhan etia Kohima pahunchibole ase. Kohima laga rasta tu thik etu bridge apni khan bi jani thakibo. To etu bridge par hoise koile Kohima aru bishi dur nathake. Etu ki karne jai ase koile moikhan ekta, moikhan laga sathi aro Manipur te thaka ekta bank finance te thaka gari. Etu sathi khan china chini hua para kunuba lobole mon, etu lobole laga kotha mili kene jai thaki ase tate. Aro etu moikhan Mao gate par kuri kena নতুন DTO অফিচৰ par hoi kena jabo. Aro etia etu নহয়, নহয়, আমি এইফালৰ পৰা গৈ আকৌ তললৈ নামিবলৈ। Apni khan bi jani ase gateway etu traffic point osor te thaka toh etia etu jaga par kuri ase. Aro etu thik Manipur te toh Mao gate phale ja laga rasta te etia moikhan jai ase. Weather toh olop morning te toh bhal thakisile, hoile bi ula piche te olop jaga jaga te pani gira para olop ekta andhera nishina bi hoi kena thaka dikhi ase. Aro ekta kotha sabo jaise koile Manipur hobi aro Mao gate par hoi kena etu Senapati district apni khan bi dikhi ase, dukan khan bi etu Senapati district laga dukan khan ase. To etia moikhan jai kena poila Imphal pahunchibo, Imphal para etu Churachandpur district alag ekta district ase, tate bi moikhan jabole ase. Kile mane gari tu moikhan tate para jai kena lobole ase, aro bank bi tate ase, gari laga malik bi tate ase. To etia etu Senapati district laga tiles gallery moikhan par kuri ase, aro Manipur laga ja rasta te natural beauty tu moikhan bishi khushi paise dikhi kena. Aro eneka kuri kena etia ami khan etu apni khan dikhi thaka tu Manipur te Imphal te ja laga etu valley khan ase, pani kheti khan dikhi ase. Aro olop din age te Imphal laga situation, Manipur laga situation, Churachandpur laga situation huni kena ja time te olop bhoi bi lagise, hoilebi mon dangor kuri kena Isor ke prarthana kuri kena moikhan olai ase. Aro bishi bhag time para YouTube te video bi halibole time pa nai, busy busy thaka para. Aro bishi bhag jaga te eneka situation beya thaka karne bishi bhag manu tu etia bi bishi suffer kuri kena thaki thaka moikhan jani pai ase, hoilebi moikhan mon dangor kuri kena etia etu jaga khan par hoi ase. Aro natural beauty tu sabi, Manipur laga natural beauty tu ekta bishi bhal ase, aro eneka eman bhal jaga te keneka situation beya hoise, imagination te bi nathaka laga ekta Manipur laga public khan suffer kuri ase. Back of the picture nohoile bi ki laga reason te hoi ase, etu tu kobole napare. Aro etia moikhan etu Imphal town ghusi ase. Imphal town tu eneka bhaba nishina hilly nohoile bi eneka area thakibo pare, hoile bi etia tu Imphal town tu ahi kena dekha piche te jane etu bi plains area ekta ase. Aro etia eneka kuri kena moikhan etu Imphal laga rasta, Imphal town laga rasta thik par kuri kena etu Churachandpur jabole laga rasta te moikhan turn kuri kena ulai jabo. Etia Imphal town pahunchibole hoise, aro Imphal town tu din te bi hobi, rati te bi hobi, moikhan eneka plains Assam area hobi, eneka jaga nishina feel kore manu khan pahunchile. Aro bishi bhag jaga te manu dekha tu bahar etu Manipur IIT ni? Business khan kuri kena kunba sundor ase de. Survive kuri ase. Aro etu Imphal la secretariat par kuri ase moikhan. Civil secretary. Kinar te etu secretariat khan ki ki khan ase. Aru gari tu olop speed te ase. Moi para video kunu rokom kuri ase bike khan cholai thaka para. Etu Imphal laga etu secretariat laga campus tu moikhan par kuri ase aru etia towards Churachandpur phale moikhan jai ase. Secretariat ase. Rati hoi jabo hobola, etia tak toh sam hobole hoise. Etu ronga toh secretariat. Toh ena kuri kene etia tak toh jai thaka time te Manipur te iman jamela ase, jamela ase huni thaka toh eku nedekha para mon te toh ekdom aram. Etu toh eku nai. Sob normal situation hoi jaise eneka bhabise hoile bi olop kilometer jai kena Indian Army khan laga bi barricades khan aru dusra bhangi kene thaka saman aru etu etia moikhan High Court tu par kuri ase aru eneka bhangi kene thaka saman khan dekhi kena moikhan bi mon te ekta bhoi tu lagise ki misa kobo. Etu eneka manu kotha language laga communication gap thaka para bi kunba kunba jaga te problem paise hoile bi ene manage kuri kene etu ulai loise. Etia etu Imphal town te moikhan olop galti hoi jaisile Churachandpur la ja rasta tu aru ghurai kene Imphal town etia dikhi ase de. Churachandpur phale etu Nai, nai, ene right mari dibi. Aru jabole ase. Rasta tu galti hua para aru jai kena Etu Imphal laga jaga tu Mana Ingkhol ase, Golapati Road. Etu Churachandpur laga rasta tu jabole ase. Aru Manipur te etia situation tu Imphal te tu normal ekdom dikhi ase, eku nai. Aru moikhan bi etu lately upload kura ase, town laga Golapati Road te moikhan berai ase. Etu kuribole para nai. Aru etu para Churachandpur laga rasta etia jai kena dhoribo. Churachandpur district tu 60 kilometer above ase. Imphal para rasta bi bhal ase koise. Etia ahi kene finally Imphal para Churachandpur rasta jai ase de. Aru sabi yate ekta beauty tu na. Ekta ene scene nasaile bi hobo, etu sai lobi. Etu lake bi parise koile moikhan rati nohoi kena pahunchise koile visit kuri. Jaga tu kiman sundor na. Space bi nai. Etu duita community bhitor te jhamela howa pisote beshi bhag business down aru beshi bhag problems khan manu suffer kuri thaka dikhise aru aste aste moikhan etu jhamela hua jaga khan usor pahunchi ase. Churachandpur district kote beshi bhag jhamela bi hoi kena thaka apni khan media khan te dikhise. To etia Churachandpur pahunchi, manu pahuncha age te highway khan dikhi kene olop mon tu shanti para tu thaki ase. Highway khan dekha tu aru right side te, left side te apni laga kheti khan dekha tu mon olop aram. Aru etia army laga barricade khan shuru hoi ase. Army sob jaga te moikhan entry kuri kene kom se kom pasta na choita jaga te moikhan entry kuri kene Aadhaar card dikhai kene jai ase. Army khan tu moikhan ke koi, etu Bishnupur police ase de, Bishnupur district laga. Army khan eneka gari side kuribi koi. Aru gari te ki ki saman ase, kot jabo, ki kam te jabo, sob hude. Luckily moikhan la gari te reporter thaka para, tinta bi moikhan reporter thaka para, ekta North East Live laga, ekta moikhan Nagaland laga, eneka thaka para moikhan bi gari te press likhise aru age te jai thaki ase. Apni khan bi etu dikhi thaka sob jaga te tu sensitive thaka para video bi kuribole allow nai. Hoile bi moi bi lukai lukai kene kiman pare etu Indian Army khan apni khan dikhi ase aru takhan laga bi war zone te thaka nishina sabi. Keneka etia bi bohi ase generator khan lagai kene rasta kinar te bhanga bhangi gari, jula dia gari sob eneka bishi dikhi kene par kurise. Aru etu area khan etia army laga kiman ta gate par kurise aru hoile bi ekta mon khushi laga tu army khan eneka rasta te cricket khela tu it's a sign of happiness nohoile bi sign of, ki kobo, shanti aha laga nishina mahol ekta hoise. Kile mane rasta te cricket khela tu